Norokno bani chibai tei hamjakma yapharo. Chini borom gwnang David Murasing bo o movement no participate bo sak sakno Delhi jora chini dophani bagwi, lukuni bagwi bo hingwi thangwi tongo. Chini borok rok kwdwkma sal romwi chwng birma o kwlaijak. Hai phano chwng phiyok jaya kho, yok ya kho. Chwng tabuk sak jora yokgani bagwi chwng chwrwi laijak, ka laijak. Boni bagwi bo tini o movement chengmani. Chwng aige rogo bo nugo, India freedom maga hwnkhe bwswk struggle khai. Haiboni chini ata bo omtai khe decision namani ang bono paiphlaiya hambai yapharo. Tei chwng nubo nukha chini luku kwbangma morally, physically je mansak support bo khai tongo. And ang omono surinai, bo kaham kwrwng khe sogwi thung. Chini movement tei boni je kosto tei boni saktharmung amo fulfill wngthung. Boni bagwi simi ya, bo omo boni bagwi khai tong ya. Chini future generation, chini dophani bagwi bo khai tongma ba. Je Tipra bo laya sak, chwng je mansak, jaga jaga o ang nirokno omono koinai, chini lukurokno bono lamjak sukdi. Nirokni je chuktwi borokno chubadi. Ang omono koinai. Chwng mungsa bono loge romaya phano, chwng bono suri laya boni bagwi. Je mansak lama o chwng bono lamjak solaina. Miya phoro aro monugo chwng thangphro bo aroni je public rok saka. Chwng chini Sir David no chwng lamjak soknai. Je mansak chwng bono agogwi twilangnai saka. Ang belai kha tongthokha. Tani homale khoroksa borok aswk saktharwi khai tong. Chwng omono ma bujinai. Bo boni bagwi khaiya. Dophani bagwi chini future generation ni khai tong. Boni bagwi je mansak chwng jotono loge rwna bagwi ang bono tei best wishes brother. Nwng kaham khe sogwi kati tongo. Tare question sir, ta to lukurok sai tongo. Onek choba khaikha, kwbangma no, mane, lama kasulaikha, akolaikha sai tongo. Ki o choba khe successful wngnai yani lukurok kha mithik chamano tei nwng tam sana muchung? Si, choba kwbangma jat tongo. India freedom maga swkang 200 bosor British ni tola o ma tongkha. Chwng bwswk bosor le kakha ba? Chini movement khe aswk kwlaisa. Chwng pok thangnai. Chini movement chwng TUJS ni simi chwng chengwi khailaino tongkho. Let it be any achievement. Hai phano chwng continue ma khainai. Je bwkha mwthingnai rok omono koinai. Nirok kha ta baidi, kha ta thwidi. But movement no chwng loge se ma rw. Movement no chwng participate se khaithai. Chwng tei bwsi loge rwthai, support khaithai ang omono koinai. Boni bagwi kha ta baidi, kha ta thwidi lukurokno. Chini movement chwng sal sal manai. Chini ata bo thangwi tongo. Bo success ma thang, but still then bo khai kha ble. So we believe, chwng pray khainai success wngthung. Chwng tangwi negative tongnai ba success wngnai. Boni bagwi ang joto lukuno koinai kha ta baidi chwng success manai.